Yes, naĩ shabiki wa Athiani. Kaseng'e yĩ kwete samuna ng'anaelewa vaa nĩwe yĩ nĩ ya kwia ntheu. Oye vu, aielekiwa tũsamũ ta ngelemende, switi. Ona kĩlasi kĩtũaa kũ. Andũ elekiwa, elene yusie ngelemende. Tũsamũ twoya tũswiti wĩsĩthĩa ĩla wĩlĩ vaa wĩna mũtongoi kana ĩla wanthokea kũu, tekala nthĩ vandũ. Wewe wamboeka, wochoka ithe wechokanua. Andũ wĩmboeka. Ta yu niĩ kĩla wenda kũtavya nĩndakũtavya nesa shabiki wa Athiani FM. Nesa nĩwĩwie nesa kana mũvĩa wa CAK nĩwĩnthaa wĩsĩ nesa kana kwa ĩvinda, kana kwa ĩvinda ya maũndũ marĩa maumasya, aendele syĩtawa Kuza Award. Na Kuza Awards ĩngĩ nĩwaĩlĩtwe nĩ ũtũkũnĩa kura. Nũndũ nĩsĩ wĩ vata naitũ. Na mwana ũsu nĩw'o ngwenda ũwasa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩnakũelesya, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kura ĩno nĩyooka kwitũ, na ndĩnanangĩka. Eh? Nenda ũteke tũi mũtavya ũndũ kwĩ vaili. Ngenda tũkĩkye. Kuza Award, nĩwĩsĩ wamina ũvote, kana wamina ũvote, kana wamina ũkũnĩa kura Athiani. Of course, nithyĩ tũtangaso ta asindi. Na nĩwĩsĩ ũndũ ngwenda wĩke, no kĩndũ kĩ laisi. O simũ ĩsu yaku, o ĩtha nĩ simũ smart, o ĩtha nĩ katululu. Vai ujali. Simũ yonthe ĩla wĩ nayo, wĩthi kwa SMS, o vu simũnĩ kwaku, SMS, wĩ ũandĩke Kuza. Kuza nĩ KUZA. Ũandĩka ũu. Na wamina kũandĩka ũu, ũitũma kwa 15601. Kwisha. Wamina ũtũma, vai kĩndũ nĩ ũkũya, ona silingi, ona ũmwe nĩ ũkũtila, ona kasilingi, ona kasu, ona kao. Nĩ free. Wamina ũtũma ũu, yĩthukĩĩsye nĩ kũtũma vala vatonya kũchanga, na ĩvo ndenda wĩka ũchanga. Wona wamina ũtũma ũu, nĩ kũkũete kakũlyo. Kakũlyo ke laisi mũno vyũ. Na kakũlyo kau methĩwa maũkũlĩtye, mamba kũkũlya, mamba kũkũlya radio ĩla yĩthukĩĩw'a kana Kenya yonthe. Of course, nĩwĩsĩ ithyĩ radio yitũ ya Athiani nĩ pure Kamba station. Kwoou nĩ radio yĩthukĩĩw'a na Kamba. Probably vatonya kwĩthwa ve angĩ vatonya kwĩthwa me vatangathĩsya Kamba, mbathi sya Kamba syĩna, lakini asu, isu no value added, makĩtaa kwongelela maũtanu na maũseo kwitũ. Lakini yo nĩwĩsĩ nĩ pure Kamba radio station. Kwoou yu wĩsũngĩo, kakũlyo ka mbee, sũngĩa ũndũ ũkwenda. Ka kelĩ, wona wakũlw'a TV, sũngĩa ũndũ ũkwenda. Ka katatũ, ũsyoka ũkũlw'a ĩngĩ sijui o TV ĩngĩ nĩ ũsũngĩo ĩla, ku no manengo ĩla ũkwĩw'a wendeew'a, nĩkyo nĩngĩ kwa kũtyo ũsiasya TV, kyo nĩsyo kwa TV ĩla ũsiasya. Asu no manenge kwa TV, nũndũ ithiko ti TV na ti radio. Ĩndĩ we nĩ ĩkũlyo yĩkwatie kwĩthwa, na mũno mũno nĩyo ĩkwatie kwĩthwa, nĩenda kwĩthwa wĩ careful mũno, nĩyo ĩkwatie kwĩthwa ĩthũka ta ya mwiso. Ndũkakũlw'a angĩ ũtũtie, ũtũtie nza, ũvote asu angĩ no yĩthĩe ndũnatũvotea. Kwoou yĩ ya mwiso, ĩkũlw'a, ĩkũlĩtw'e regional radio station. Nĩwona vau? Vau wona vaandĩkĩtwe regional radio station, my friend. Maana nĩ Athiani. Ma! Vau wona vakũlĩtw'e. Ĩkwo kuve wende, ende na ĩkũlyo ya mbee wasisya wethĩa vai regional radio station. Haya, we, yu nũmanya kĩla ũmanenga. Wona ya kelĩ wewa sijui whatever TV station. Puyo ni sawa sawa. Ya katatũ wethĩa sijui ĩla payable whatever nyau. Sawa. Lakini woka kwĩthĩa regional radio station, my friend, andĩka Athiani. Kwisha, nĩwatũkũnĩa kura.